United Christian Forum mate thihek pen UCF Dolamara area atum penta phong sirkep kechok pre-Christmas celebration ning arong pen talondun. Lasonsi penang Matijong achiklo niphai 11 arni Dolamara Public Stage along phong sirkep aphong kechok pre-Christmas celebration ning arong pen talondun. Lapen labangso amei along mei chepahemphu pon lake Pastor Mister Verson Taro, UCF Vice President, lapen mei kepha lamthe kepachini lake Mister Rison Terang, UCF Secretary, lapen mei kecheng alun lake Pirthe Lun Nang Hemphu Vanglo pu alun pensi mei cheng-ilo. Lapen angdi isi akardom kejapon ke Rose Lekthepi, Shalom Prayer Center kardom abangpi pensi chengponlo. Lun lam apor ta piponlo. Bilaiwar Eastern Church Dolamara area atum pensi enponlo. Lapen alohi atum penta lamthe jumesen jumesen ta thanponlo. Lapen Arnam aphan kachepanong adan sita rungponlo. Joseph Catholic Church Malasi atum pen rungponlo. Dan aphan Arnam along hirjume kehang akardom ta ardomponlo. Lake Mister Mensing Ingti, UCF President pensi ardomponlo. Bibul kaporhi pen kardompon lake Gracie Kropi lapen jumesen Arnam alam thanbang lake Pastor John Tokbi, Manja Bethel Baptist Church a pastor pensi jumesen Arnam alam thanponlo. Lapen kachoro alamthe ta paklangponlo, lake Pastor Simon Ingleng pensi enponlo. Mei kejut alun lake O Kroithirklong atum pu lunsi lunponlo. Lapen mei kachekak akardom kejapon lake meiphu pensi japonlo. Lapen bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Dolamara Town Chairman Mongol Sing Terang lapen KCS konchunbang Sunok Sing Bey lapen dak local political leadership keja atum anparta rong asar atum chetongdunsi bangso pre-Christmas celebration katalon along mesen pen ardi chipidun renti. Kadokave aphan tame la media hoi aphan tame choro pilo. Pini dak atum phong sirkep dak Dolamara angkang along atum UCF hoi pen atum la pre-Christmas patilo. Labangso along atum kadokave atum akemang ateng pen, atum akiri, atum akematha ateng pen pini dak chetong longlo, klem longlo, lake atum Dolamara angkang along isi UCF hoi pen atum isi lahin lahin chinghon choroi thekji aphan, pen lahin lahin atum kemang kadokave anta klem thekji aphan atum lasi chingno, lasi pini ladak atum UCF pen dak pini dak itum akemang ke bang pharo pho angdi puta puta ang ke kedolo. Atum ating ke bar pho bai tong puta puta hoi tonglo. Apot ke kadokave tame aphan UCF anose atum klem pon thekji aphan tame aphan de. Itum laso bangso amei along itum alohi chikep do, lasi itum dak Duarbagori lo itum EM lo Richard Tokbi, alangli vang thekdetlo. Bonta alangli dolar nangtondunlo. Lapen konsi ako itum dak local do, dak father do, sis bonta vang theklo, bonta alar alangli lailo, isi tongdun do, lahelo itum. Lasi itum phat ting angke kevang kevang etlo. Lasi to, lasi lo. Pini bangso amei along kepachun ponji aphan atum ahin pen kachisi kachidang lam pini lapuson akesung kiboi kachetongdun. Labangso pini amei along itum sakading along ke thangta itum akesung boi ave mesen pen. Lasi amonit tin tame mesen pensi vanglo. Pen dak itum klem don tame mesen pensi vanglo, itum thangta itum akesung ave. Pen hok tame itum sak ave nalo. Pini mondoli hum ano kachetong. Mondoli hum ano kachetong. Pini de itum ladak laso Duarbagori, mane Dolamara angkang along ke itum kadokave mondoli thomkep kethom do. Bonta la thomkep bong bong ke itum tong-et ason lo, tong-et lo. La kachopha abang ke la mondoli isi along pen keja abang atum aphansi chopha pon pen ma, tangte amondoli along la ikroi arat atum aphan anta nanglitum pen kachepha pon. Lake itum ason phak he. Kadokave aphan tame hang rapetlo. Mondoli keja aphan tame, lapen mondoli arlo kedo aphan angton aphan tame itum hang rapetlo. Si ladak ke mane pastor punon, reverend punon, ma mondoli kejong tame hang rapetlo. Ahavar UCF, United Christian Forum along penang sirkep angdeng kapachunji aphan pu KCS lapen ke ladak keklem pon arorim do, alangtum mesen pen pachunlonglo. Lapen neliphan labang ke kepha ateng pen, apor ateng pen nangchetong longlo. Neli ke kacharli lang. Alangtum mathapo pen arjumesen alam kethan parochop lasonsi mathalo, bonta neli la-an experience pu dak kali ho, bonta ethe theni bes me Arnam alam pen la ning cheparong lahenlo. Pirthe keklem kedam kiri karlam akemang along anta Bible along kechak alam ateng pen Arnam kechak ne nangtum along do pu pen labangso alamsi ethe theni chepajirmi ponlo. Lake labangso akechak ke ladak pirthe along do tik lek aphan le kechak chot kali. Bonta angsong judepin akai aphan nangkedodun klungji aphan kechak do. Lasi pini nelitum ladak ning kepathe pon seroilo Arnam alam pen. Lake kereng-et alam pen ke kachobai alam kali, ahok alam. Lasi nelitum lapensi ning kepathe si keklem kedam kiri karlam anta me ning arong pen kiri karlam theksi aphansi nelitum ning kepathe seroilo. Temen apor kelong pata, akero pi perfect lo. UCF Dolamara aro keseng nangkok, asok thak nang de, nangpaklar kima. Keseng nang ke lahenlo, united pu apotsi dhorom alam akam det kali. Bonta pine kesung kasiksak dolo tangte kacherap chetoi aphanlo pusi neli ta ning kethedun. Lapen ke laso a-forum ke achethe pading nang. Lapen arnisi nini ningkan si nini aphan kali. Ladak dotik barante laso pulo pudam itum Karbi atum la pirthe ruri tik kali. La cherap chetoi aphan. Cherap chetoi pudam te rong level punon, mane kardom kardi level along punon, kesung kone kesung ephrangsi dolang. Ladak cherap chetoi thekji aphansi alangtum keklem pon pon ahin pen ta ning arong dunpiklo. Lapen laso UCF kachethe pading nang, neli rui thulem damlo jo. Lahenlo neli kipuji abang ke, nangtum klem bomnon, klem dom bomnon, nangtum along ale Arnam nangpiji. Nang. Duarbagori pen Avinash Tokbi report, North East Today News.